Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хөн сарин 31 күртл цуг Әрәсән сән таал тогтах объектмудыг онлайн кевәр дөңнхд нөкд болх. Волонтермудыг мөрн сарин 15-ас авн хөн сарин 31 күртл тоод авхмн гиҗ таңһчин правительствин барин церглт зарлҗана. Волонтермуд балһсдын болн селәдин әмтнд онлайн кевәр энд орлцҗах объектмудын таалын болн дизайн төсвин төлә дууһан өгхд нөкд болхмн. Волонтермуд дәкәд болхла za.gorodsreda.ru платформар дууһан өгхд бас дөң күргхмн. Давсн җил таңһчин әмтнд 200 һар волонтермуд дөң болсмн. Эн җил Хальмгт цуг Әрәсән онлайн кевәр шин объектмудт дууһан өгх керг 12 муниципальн негдлцәр давхмн. Цуһараһаснь икәр әмтн дууһан өгсн объектмуд ирх җил ясгдхмн. Волонтермуд добро.рф платформд хөн сарин чилгч күртл бийән темдглҗ чадҗана. «Агропрогресс» грантын болн кооперац делгрүллһнә грантов дөң авх болҗ 14 дииләчнр заагдв. Эднлә ут тоодан 70 сай арслң мөңгнә грант авх бооцас тогтагдхмн. Йисн КФХ-н авсн мөңгәрн мал бордг площадкс тосхмн, 3000 шаху бод мал болн 400 хөд бордгдхмн. Дәкәд болхла бодн цуг урһах, буудян склад тосх, селәнә техник хулдҗ авх төсвс бүрдәгдхмн. Алдр Төрскән харсгч дәәнә баатрмудын туск санлыг негдүлхмн. Хальмгт «Диилврин диктант» нерәдлһтә нарт-делкән төрскнч акц давуллһна бүрдәгч комитетин сүүр Элстд давв. Тавдгч өөнин диктант мөрн сарин 27-ла очн болн дистанционн эв-арһар цуг региона 40 площадкст болхмн. Давсн харһлтд таңһчин әмтн дунд эн акцин чинр өсәд йовна. Орлцачнрин то цаг ирвәс бас кесг холванд икдҗ йовна гиҗ темдглгдв. Дәкәд болхла сүүрин йовудт бүрдәгч комитетин гешүд мана регионд дәкәд чигн баһ биш чинртә керг-үүлдврмүд, акцс, тууҗин болн сойлын көшәс, цергчнрин үкәрмүд яслһна сурврмудар күүндвр давулгдв. Салу сурвр гиҗ орлцачнр нарт-делкән «Санлын сад» нарт-делкән акц күцәлһнә тускар бас күүндвр тогтав. Лаганя РМО-н толһач Очир Очиров «Эрдм-сурһулин делгрлт» федеральн төсвәр капитальн ясвр кегдҗәх школмудт одв гиҗ района администрац зәңглҗәнә. Өдгә цагт школмудт цуцлһна комплексн көдлмш төгсҗәнә, түүмрин зәңглһнә, электр күчнә кабельмүд углгдҗана, тосхлтын салу әңгс сольлһна болн батрулһна көдлмш давулгдҗана. Дәкәд болхла подрядн организац ора, терзмүд цуцлһна көдлмшин белдвр кеҗәнә. Түләнә, канализацин, усна сурвлҗс углҗана. Подрядн организацмудын элчнрлә болн школын директормудла хамдан Очиров тосхлтын монтажн көдлмшин зәрм төрәр күүндв. Муниципалитетин һардач көдлмшиг зураһар кех болн ясврин техническ некврт онц оньг тусхахин тускар темдглгв. Хальмг сойл этнотуризмин чилшго көрң болҗана. Мана регион туризмин ямаран чигн халхс, тер дунд этнотуризм делгрүлҗәхиг үзҗәнәвидн. Хальмг һазр ик аһута, сойлын болн тууҗин ик зөөртә. Җил болһн арвад миңһ туристнр мана регионур ирҗ, мана келн улсин сойлла, нүүдл бәәцлә болн үндсни спортла таньлдна. Хальмгин харвач Цаган Кукшован келсәр, җил ирвәс саадгар хадг спортар соньмсдг туристнрин то өсәд йовна. Цуг орн-нутгар хаврин цергин дуудврин кампань эклв. Мөрн сарин шинәс авн дуудврин комисс цаас илгәҗ, цергт одх көвүдин эмчин шинҗллт кеҗәнә. Таңһчин цергә комитетд яһҗ түрүн дуудврин комисс давсн тускар мана зәңгд келгдҗәнә. Цергә дуудврин цаас авсн Виктор Цанкиров балһсна цергә комиссариатур ирв. Шишлң дундын сурһуль төгсәв гиҗ көвүн бийиннь тускар келв. Аавм, эцкм, авһм намаг бичкнәс авн церглхлә кергтә сурһмҗ өгч йовла. Мана Цанкировин өрк-бүлд әәрмд церглһн оньдин күндтә керг гиҗ тоолгдҗ йовсмн гиҗ Виктор келв. Хальмгин көвүд хаврин цергин дуудврар цергт мордҗ, орн-нутгин цергин тоод орхмн. Таңһчин цергин комиссариатд түрүн дуудврин комисс көдлмшән давулв. Энүнә йовудт көвүд цергт белн, хөөннь церглх эс гиҗ церглһнәс сулдхгдҗана гисн шиидврмүд авцхав. Элст балһсна администрацин дарук Дмитрий Довгополовин келсәр, баһчуд церглҗ, төрскндән өрән өгхәр шунҗана. Хаврин цергә дуудвр мөрн сарин 1-әс авн эклсмн. Болв түрүн цергт одх цаасд моһа сарла церглх көвүд авсмн. То-дигәр хаврин дуудвр цагарн намрин дуудврас ут болна. Салдсмуд болх көвүд нурһлҗ эрдм-сурһульта, мергҗлт авсн баһчуд болҗана. Ямаран сурһуль авснас цергә ямаран әңгд тусхнь медгднә. Цергә билет авч, кезә нег амр биш гиҗ сананд тоолгдҗ йовх цаг ик кергтә дамшлт өгнә. Әәрмд одсн көвүд йоста залус болҗ хәрҗ ирнә гисн тоолвр олн дунд бәәнә. Чимдә Наталья, Бимбина Данара, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр». Мотокөлг залҗ йовх күн ямаран нег аюлла харһхла, шав авна. Эн өдрмүдт региона Госавтоинспекц «Мотоспорт» нерәдлһтә саглгч керг-үүлдврмүд давулҗана. Иим саглгч керг-үүлдврмүд давулв чигн, хаалһин җисәнә зокалмуд, мотокөлг болн велосипед залҗ йовх улс эвддг йовдлмуд харһна. Давсн җил 13 аюл хаалһд болсмн. Энүнд нег күн хорв, 15 күн олн зүсн шав авцхав. Мопед, скутер болн мотоциклмуд дорас өсч йовх үйнрин дунд икәр олзлдг көлгн болҗана. Болв чигн иим шунмһа кевәр цаган давулдг баһчуд эврә әмндән болн эрүл-мендән хару күргх гиҗ ухалхш. Мототехникиг 16 нас давсн баһчуд залҗ чадҗана гиҗ Госавтоинспекцин көдләчнр темдглҗәнә. Иим цагла М категорин җолачин удостоверень авх кергтә. Кемр иим удостоверень угаһар мототехник залхла, җолач 5000-әс авн 15000 арслң мөңгнә административн засгла харһхмн. Ода спортын туск зәңг. Татарстан Республикин Казань балһснд нарт-делкән болн цуг Әрәсән «Кубок Ак Барс» нертә марһан каратэ спортар давв. Энүнд Әрәсән 49 регионмудас, Узбекистанас, Азербайджанас, Таджикистанас, Казахстанас, Киргизәс, Иранас, Беларусяс 2200 спортсменмүд орлцв. Хальмгин хамцу команд дунд хойрдгч орм кумитэ әңгәр болн дөрвдгч орм медалин тооһар авв. Күрл медаль Саглара Очирова, цаһан мөңгн медаль Александр Бамбышев, алтн медальмуд Сусана Булдуринова, Намср Бадмаев, Андрей Шерепов, Алтана Басангова, Александр Салынов авцхав. Хамцу командын ах тренер Очир Манджиевин темдглсәр, баһчуд йир сән белдвр кесән эн марһанд үзүлв. Медаль эс авсн орлцачнр бас бийән сән таласнь үзүлв гиҗ тренер темдглв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.